Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Nagaland Transparency, Public Rights Advocacy and Direct Action Organization pra allege kuri ase ki MICA Jal Jeevan Mission de 1712.03 crore financially scam hoi kena ase koi kena tai khan allege kuri ase. Etu karne Chief Minister Rio ki etu la matter de investigations kuribole nimite Special Investigations Team to set up kuribi koi kena janai dise. Organizations pra state government ki PHED Nagaland under de financially embezzlement aro misappropriations case thaka unearth kuribole nimite 30 days dise koi kena janai dise. Organizations pra di kena thaka time frame de government pra action lobole nimite fail hoise koile to PHED Minister Shri Jacob Zhimomi to resignation nakuria tak to agitation aro protest kuribole nimite tai khan pra warning kuri ase. Press statement de organization koise ki PHED pra Nagaland de 3,63,461 household pra 3,35,212 household de tap water supply coverage kuri kena ase koi kena tai khan to claim kurise koise. Etu karne tai khan pra to investigation kurise tate tai khan pra water storage tanks, water supply distribution tanks aro piping systems kuntu Jal Jeevan Mission pra cover kurise, tate shortcoming reveal kurise, tate quality khan thaka nai koise. Example de Deputy Chief Minister Y Patton la bosti de tap water bana to tate functional nohoi aro water tank khan quality bhal nai aro center pra guidelines dia nishina tai khan etu kuribole nimite fail hoise koise. All Riphyim Village Authority aro WADSAN chairman pra bi NOC law de utilization certificates to sufficiently water tap dise koi kena willfully issue kurise koise. Thousands bosti de etu nishina ekta ase koi kena allege kuri ase. Organizations pra public aro various civil society organizations khan ke bi tai khan logote cooperate kuribi aro tate ki bia ase ki bhal ase etu feedback kuribole nimite appeal kurise aro tai khan pra etia allege kuri thaka tate investigations kuribole nimite SIT, Special Investigations Team to banai kena within 30 days te etu bahar te ulai dibole nimite tai khan pra appeal kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Dimapur Police pra gari khan loi dia la gang atjon member ke successfully dhuri kena ase koi kena khobor to ahi ase. Tai khan ke to Assam, Manipur aro West Bengal pra arrested kurise aro duita gari chor kuria bi recovered kuribole parise koise. Dimapur la Commissioner of Police pra koise ki East Police Station de gari harai ja la report lote tai khan to investigations kuria shuru kurise. Tai khan pra across Nagaland, Assam, Manipur aro West Bengal de criminal well organized la network to thakise koise. Gang khan pra to interstate commercial karne tai khan pra to gari to hire kuribo aro less food items te tai khan tracking kuri kena unconscious kuri dibo driver khan to aro gari to chor kuri thakibo, eneka kam kuri thakise koise. Etu karne gari la owners aro drivers khan ke police pra hoshiar thakibole nimite janai dise aro etu nishina activities khan apni khan ke log kurise koile to jaldi police khan ke report dibole nimite janai dise. Next news to Tripura Human Rights Commissions pra DGP ki South Tripura de custodial death allege kuri kena thaka tate next 15 days te interim report to dibole nimite huti ase. Report hisab te victim la naam to Badal koi kena janise. Tai pra to rubber sheets khan to chor kuria karne tai ke to arrest kuri kena ase koise hoile bi tai ke custody de eneka torture kuri kena Friday de morai kena ase koi kena janai dise. Etu karne panchta police personnel ke suspended kuri kena ase. Etu enika act kura etu to human rights ke violate kura ase koi kena tai khan pra etu 15 days te report dibole nimite mang kuri thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Dimapur la Dillai pra Hotel Dorgaban junctions ja rasta to bishi bia conditions thaka nimite Deputy Chief Minister Y Patton pra contractor ke November month pra to etu repair to khotom kuribole nimite directed kurise. Etu to jua kali road over bridge construction to inspections kuribole ja time te tai pra etu directed kurise koi kena khobor ahi thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Manipur Police pra Kangleipak Communist Party, KCP la duijon active members ke arrested kurishe koishe. Taijon toh general public logot te extortions kuria aro dusra prejudicial activities te involve thakishe. Taijon logot te pra two wheeler, tinta mobile phones, sling bag, wallet, duita ID cards aro rupees 7600 recovered kuribole parishe. Next news toh Nepal police pra ex deputy prime minister Rabi ke funds misappropriate dia karne enika cholai thaka nimite arrested kuri kena ase koishe. Tai pra toh khali etu hi kura nohoi hoile bi crime khan bi kuri kena ase koishe. Etu karne etia Nepal la police khan pra toh investigation toh kuri ase. Next news toh Department of Personnel and Administrative Reforms pra service matter te duplicate appointment order officials documents pretending kura toh tai khan warn kuri ase. Order te department pra noted kurishe ki kunuba government employees khan pra toh original appointment order official documents khan toh harai di kena tai khan toh duplicate karne apply kuri ase koishe. Etu toh duplicate karne apply na kuri kena tai khan pra usor police station te within 30 days te FIR toh lagabi aro newspapers khan te enika publish kuribole nimite janai dishe. Employee la authenticity la details toh authorities issuing authority khan pra verify kuribo aro sob department ki guidelines toh strictly adhere kuribole nimite directive di kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh Chief Engineer Roads and Bridges pra October date 16 te NFHRCC ki kam khan allotment kura te tai khan involve kuribole inability ase aro Foothills Road Project executions kuribole nimite tripartite agreement te enter na kuribole nimite koa etu toh Nagaland Foothills Road Coordination Committee pra etu toh rejected kuri di ase. Chief Engineer pra letter dia Gampel te Dimapur la 12 based organizations, Ao Senso Telingjam Dimapur, Chang Union, Phom Union, Western Yimkhiung Hoho, Western Sumi Hoho, Khiamniungan Union, Western Sangtam People's Organizations, Lotha Hoho, Seleng People's Organization, Kuki Inpi, Rengma Public Organizations aro Konyak Union khan toh meeting lobole nimite matishe aro organizations pra May date 8 te NFHRCC's seven point memorandum reaffirm kuribole nimite tai khan resolve kurishe. Committee aro tribal organizations pra Foothills Road Project jai thaka toh amicable settlement noha tak toh suspended kuribole nimite authority concern ke urge kuribole nimite resolve kurishe aro House pra Commissioner and Secretariat of NPWD, Engineer in Chief NPWD aro CE logot te tai khan 11 years existing thaki kena October date 16, 2024 te kile aro kinika letter toh dishe etu explanations kuribole nimite meeting convene kuribole nimite resolve kurishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news toh Bihar la Muzaffarpur district la school ekta te Friday la din te classroom under te duita groups maju te students khan toh jhamala ulai kena ekjon students toh bia pra lagi khai kena tai toh jua kali last breath toh loishe koi kena khobor ahi ase. Police khan pra report kura hisab te victim aro tai la sathi taijon toh alag group ke clash ulai kena ase koishe. Fight kura toh social media te bishi viral jaise. Victim etu ke toh bamboo stick pra tai la matha te mari kena ase koishe. Etu nimite hospital te lui jaise hoile bi jua kali morning phale tai toh muri jaise koishe. Police pra koa hisab te duita family pra toh FIR toh lodge kuri kena ase koishe aro tai khan pra possible angles te paria tak toh tai khan pra etu la matter te sai ase aro etu clash ula toh love affairs thaka nimite bi enika clash toh ulai kena ase koi kena rumors bi ulai ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news toh North West Delhi Rohini te 30 years old mota ekjon toh thief ase koi kena suspected kuri kena morai di kena ase koi kena khobor ahi ase. Etu la connection te maiki ekjon aro tai la tinjon bacha ke arrested kuri kena ase. Family members khan pra toh tai toh chor manu ase koi kena bhabna kuri kena tai ke suspected te mari kena morai di kena ase. Accused pra victim ke e-rickshaw te thali kena isolated spot te jaise aro tate phelai dise. Etu enika phela toh tai khan la neighbors khan pra pai loise aro police khan ke inform kurise. Police khan pra CCTV footage khan bi sai ase koise aro victim la family ke bi inform kuri dishe. Further procedure karne postmortem report ke rukhi ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to, jua kali la din te Assam Police Special Task Force khan pra Manipur aro Assam majo te drug trafficking cartel duijon manu ke arrested kuri kena ase koi kena khobor ahi ase aro taijun la hat te pra 6 crore la heroin seize kuribole parishe koishe. Police khan pra inspections kura time te taijun pra 637 gram of heroin to taijun pra to 49 soap boxes te dhali kena thakishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to imani thakishe, moi khan next video te log kuribo.